Soe nyang baca doa, peue doa jih? Bismillahi ala nafsi wa ahli wa mali. Nyang keupaneuk. Deungon nama Allah ateueh droe lôn dan ateueh ahli lôn, ateueh ahli, maknanya aneuk tu nyang ahli mandum. Dan atra lôn. Nyoe na sagai hana tu bismillahirrahmanirrahim tu. Oh, bismillah mantong. Bismillahi ala nafsi wa ahli wa mali. Nyan geupeugah han gadôh sapeue-sapeue. Sapeue han gadôh, seulamat mandum. Nyan. Oh, dikeue gadôh. Ya, doa gadôh. Beurumpok barang gadôh. Peue doa jih? Ya, meunyoe dikeue gadôh barang, tabaca, "Jami'an nasi liyaumin la raiba fihi, ijma' alayya dhallati." Nyang paneuk cit doa nyan, kan? Hai Tuhan nyang himpun manusia bagi hari yang tidak ragu padanya, hana ragu tu uroe kiamat maksud jih. Tahu tu mandum lé Allah kemudian. Peue talakée bak Allah? Nyang himpun manusia bagi hari tidak ragu padanya hari. Ijma' alayya dhallati. Neupeutahu ateueh lôn ya dong ku barang hilang lôn. Barang ka gadôh meusapat lôn keulai. Nah, nyang geupeugah dalam kitab Sa'adatud Darain. Ya, mudah-mudahan na ureuëng nyang ka mai teuh meurumpok barang gadôh.